thah khat na sem u hitin, hiche video hi ipi ham tia le, kipana video hung hi ding ahin na. Kipah mama jingin phat sotpi a video ihin sem uvin, chule le, subscriber jong hitichun ihin nei jing uvin. Tuhin, Pathen lungsetna jal in 27K chu hung val kit tauvin. 27K hung valna chunga hin, ijat pi kibol jong a le, thil hi, YouTube ma hi sum mu thei lou. Jong tum set ni um diu ka tahsan na mu thei lou ten jong, hoiten na ngai u hitin na. Crore khat toh ka koi chu na mu tauvin na. Hiche pen chu, tunia hi kei koma hung lhung ahi tan, keini ka apply na jong hi phat sot tahpi ahitan, ahivanga hung lut thei mong mong poi in, ipi ti ka apply a, ipi ti kimu ham, ti chu neo khat hin share inge na. Ajeh chun video skip lou beh a na vet diu ahi na. Ajeh chu, mi tampin YouTube a bol in hiche AdSense pin na amu lou jeh a na, anga jong um tan, anga lou lai ho na, chule ana ngasa hon jong hoitah, hiche na ngai diu na, eihon phatchompi na tah in, in kihil doh diu va tipna kahin nei uve na. Kei hin YouTube kahin run na hi 2020, 23 or 24, 23 hi jong le last, kum le langa kabol ahin na. Pathen lungset in mi a bangin, kholang peh kimu jou hi jong le tuhin, 27K subscriber ahitan, chutah le keima hin payment jong kamu nai poi, ahivanga, kihambol tah kahin jipi pi ahin, akidam a le tua pat na hi, sum mu thei ding in hung um tauvin ti hi, nangho jal ahi ti hi kahin seinom ahin, nangho support le nangho khotuna kachan le, chule, apatna pen a Pathen jal ahin na. Pathen toh nangho jal ahin, eihin support ho jouse, eihin subscribe pi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chule, a subscribe lou ho tun jong, phat um nalai in, hiche video hi namu uva jongle, lungset tah in subscribe neibolpeh uvin lang. Chule, like, comment and share ho hi compulsory na, YouTube ma na poimo mama jeng a kimu a seisei ahipoi. Hijeh chun, nahon bolpeh, neibolpeh uvin ti chu kahin seinom ahin na, chule, hiche AdSense pin kana apply na hi identity verification a 17K subscriber hon chu identity verification a sot tahpi khat kana boi in na. Ahivanga hiche chu Pathen lungset in, u te ho khat abol thei khat ana um kha in na. Hiche chu keiman ka apply in ahithei poi. A camera kap dan jong um e, a camera kap dan chu neo khat in seipeh le. Hiche, a camera pen hu, hiche PAN card pen hu na, PAN card pen hu, blur lou ding na, PAN card na hi kiha bol hin kei di di. PAN card hu blur lou ding, aban le a seal anunga um pa hu. A seal langa um pen pa hu, kichen set ding. Original hi di, soft copy jong masa chu hithei. Tua hithei tapoi ti jong akija in na. Hijeh chun, hiche pen ho clear tah na, front to back lang na kap ding. Hiche chu na ga bol a le chun amon, a clear jeh a chu direct nga nikhat nini jong ngah lou beh a chu. Hiche chu identity verification chu complete na hin bolpeh diu. Aban le, hiche identity verification a chu chan chu ahin na. Tua chu AdSense pin a hi ipi ti apply dam tia le. AdSense pin a hi, keima ma jong kana bol kit na, ban le ka loi dang dang ho toh kana bol uvin na, ban le ka u te ho khat jong ka bol se. AdSense pin a hi kana bol, kei hi Kholmun a kana apply ahin na, hiche Lamka Kuki len a hi, Kholmun a kana apply ahin, ahivangin ahung thei mong mong poi. Ka lungdong mong mong, hapta thum sit le avel vel a ka vat vat jing ta chu a ka. Avel vel a ka vat vat jing khatvei cha mong mong hung talou ka lunggim val ta na. Bol ha ha kibol a hitin ahi ti ta le. Sum kimu thei lou ri tang ka tin. Ka earning jong chu Pathen lungset a chu hung kal jing ahi tan na. Hiche earning hoi ti kila ram ti ka lung ana dong. Ahivang a chu, Pathen lungset a, vel ijat ham hoi ka apply ahin na, ahung lou a le recent pin, recent jong hung mo me me pou tin na, kei kana experience dan chu, i mo me me jong na kan poi in, hijeh a chu, bol ding a lom pen chu ahi a le, hiche na, detail pa ho, clear, a clear popo le ajiji um in na. Kei a chu detail ho chu ipi ti ham, Churachandpur, Manipur kiti ho ipi ham, chu ho kana hap tuh thei lou chu. Ka hap chu ka hap, ahivanga a proper a chu kana bol doh lou na. Hiche jeh a chu hung hah kei ahi in na. Ahivanga chu, tuni hin, ahung ta in na. Khatvei, hiche masa khatvei na vetsah vin. Hiche ahi na, hiche ahi. Front langa camera kakoi le ahithei jeh poi, hiche ahin, imu soh kei uvin. Google AdSense pin na hiche ahin na. Hiho hi ahin. Hiche bou na Google. Asunga hin number khat kijih a ta chu kichai jing ahi bou ve. Ti sei dam. Hiche jeh a hi thil jouse phat sot tahpi ana kila kha ahin. Ahivangin tunin Pathen lungset ahung um tan. Chule, hiche ahung lhunna hi, abol dan chu ga kisei hen lang hile, a detail hi na, a detail hi bana post ho hi hoitah angai chu. Eiho local post ho hi akisuh ji pon thingba asei a na. Masa Aadhaar card na ka apply in, lha nga, lha li lha nga jou lang peh a hung ji in na. Hiche chu eiho AdSense pin site hi, advertise hi ana mang lo ji in na, hiche phat le hin kichai thei ti hi um ji ahin. Experiment ji in hiche a chu mi tampin i continue jou lou ahin na. Hijeh a chu a post chu kisuh sel ding na, local a ho chu ahi jongle kisuh ngai ding. Athimana sei a local a ho hi akisuh alhom in. Hijeh a chu ibol ding a le, ti sei dam post len lah ding, eiman kivet ji thei na. Hiche lai lah ho bol u tin na, ki apply hoi sel te. Hijeh a chu mi post neo lah ho a hi, alet ho a galah son u ahi, alet ho a galah son teng u le, ahin lah lou jong um chule, alah hai jong um, ti ho tabang um nom ji, khonung kei le hung ji ti tabang khat um ji ahi chu, post hi akisuh sel le apply u tin chule, min ho, ban tah le umna landmark ho ipi ham, ti ho chu hoitah in abol u ahin. Chule, keiman apatna kasei bang chu ipi ti kibol ham tia le, kei kahin bolna ahi. Kin vel jam khat ka apply a ka fail na chu, u te ho kabolsah ahin na, u te ho chun le ipi ti bol ham tia le, ama hi Mizoram a um ji kah le, langa hi um ji, Kukiland mun a um ji ahin na. Ama chu ka apply sah a, 3 week jou ngah u te atin na. 3 week jou hi ka ngah uva, ka call le ka ti jeh tah chu, ka call le ahung nai poi ati na. Ama chu on the way dan chu, hung chu hung ahivanga in mun chu hung lhung nai lou. Chua chu ajing a hi ahin call ta na, ajing a ahin call in tin, ahung lhung ta e ahin ti chu, o ka den, i dream khat hung ki fulfill ta chu sa chu na. Ahung tai ati le, ka kipah dan dan chu ka umna lam chang khet lou na. Ka imutna lai, ka imut sit dan. Ka imutna bana cha chu, ama koma ka che a, hicha chu kan AdSense pin chu ka in apply doh lhon a na, AdSense pin chu a number pen chulai a um pen na, ka in apply doh hung a, ka hung phei ahin na, ka hung phei a tua hi video kipanna, video kisem thei ahin, lastly, last not the least a chu kisei hen lang hile, i bol ding uva le AdSense pin hi abol them tah khat na kibol sah u te ti chu kasei nom e. Apatna kasei dan chu kei chu abol thei toh kha kilou, ahivanga, instruction tabang a kihilna tabang a na, i kichih theina ding uva chu kahin sei thu bouvin na. Hijeh chun video ana vetpi ho jousen jong, kitilkhouna tah le kihilna ding ana ngai lou u hitin na. I bol thei talou a jongle, mi ngansi thei khat na, kingansi u te ti chu kasei nom ahin. Chua problem tamtah inei jeh uva chu, hiche chu kahin sei ahin. Chule hiche video eihin, hiche video AdSense pin a na, eihin buipi na, he u jong abolna lam jouse a na, Pathen in mapui jing hen lang na. Chule, hiche sang hoi jo le pha jo atahsa a hoi hung bol doh hen ti chu kahin sei nom ahin. Ole, video chu hung sao jop jing tan na. Jongle, apatna sei sin gei na vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Video chu hichan chun akichai tai ole.